Dugačko, usko? A dugačko, jel? Pinta, ne bomo pucali s polu igrališta, idi bliže golu. Ajde. Bravo, Peta. Dobro je, ajde Ivan, vrati se nazad u poziciju. Budi spreman na to, bravo Fran. To je to. Ivan. Pinta tvoja. Ako trebaju u bliži. Ivan tvoja, ide. Teo, ti odmah kreni. Ajmo Ivan. Tako, bravo Teo. Ivan baca. Bravo Teo. Klepić povuci se iza. Teo izađi van. Ajmo Ivan povuci, ajmo. Vanja. Samo tu. Ivan. Vanja kreni. Klepić riješi to. Još! Čekaj, puće. Klepić, gdje si vidio? Velim ti samo da misli i spucaju van. Ajmo daj, igraj. Ajmo Ivan, kreni, vuci van. Vuci to. Van s njom. Odlično, evo je Vanja. Vanja, leđa crti. Može gore. River, budi spreman, čekaj ga malo. Vanja, idemo, Vanja. Pinta vuci. River, u gol. Ajde, ostro unutra. Dobro, bravo Pinta. Dobro, River. Dobro. Bravo, Tepšić, ide dobro. Vanja, igrača čuvaj. Pa iza njega, Vanja. Ajmo nazad. Može Vanja sad. Bravo Karlo, bravo, još Karlo tvoja, tako je. Ajmo Teo. Idemo Ivan ide. Sam si Ivan. Pardon, Ivan, stani. Sorry. Vanja nisam vidio tu, ajde. Dobro, oto vidi se, stani ispred igrača. Još mi čudi kako neki nema. Kalčet van s njom. Kalčet! Daj, nemoj, pazi iza tebe. Kalčet iza tebe. Ajmo Fran, uzmi to. Dođi Teo, dođi. Može Pinta, vuci, River, idi! Idi River! Idi Pinta sam, idi River sam. Evo je ti, Pinta sam idi. Ajmo River još, prođi. Još, daj mu. Ajmo River, ubaci, kreni ubaci. Još, ajde. Out, surac. Pinta, slobodno ti isto povučeš, nije sada svako moraš odigrat, ej. Moraš vući ti. Ide Teo, bravo, idi Maci, druga strana. Bravo, Teta. Nazad. Naša, ajde, može. Svepić nestani. Ajmo, igramo dole. Još Pinta, imaš ga. Vanja prati, Vanja. Ajmo izaći van! Sklepić! Ajmo udarac! Ajmo Pinta, sam si! Ajmo Pinta! Bravo, ajde, bravo Ivano! Ej Ivano, kam ide? Pa daj odi tu! Ajde sad, imate gore! Evo! Dađi iz gola van! Ajmo! Tako Pinta, bravo! Dobro, Tomo, ajde! Dobro, ajde! Sunčani su mu dobili, zađi van! Teo! Ovako imaš šapu po glavi, onda još kad se stojiš na golu. Daj ti izađi van, da stigneš na loptu. Igraj dalje, ajde! Karlo, nije previše. Tiskaj, Vanja, dođi, Kalčec, River, nema se. Još Vanja. River, prva obrana, River! Bravo, Teo. Za njim, Kalčec van. Probaj to, još. Ej, River, Lepić je jako spod, moraš mu doći pomoći, ne prega stići.
Bravo Ivan, ajmo Teo, tvoj igrač. Tako, evo, Pinta. Pinta tvoja nek bude. Još. River, ne idi naprijed prije vremena, ajde. Imaš i River, sad mu usmi. Tako, još, idemo sad prvi, daj mu. Hopa, odlično, bravo. Još, bravo, hopa. Odlično, bravo, River. Odlično je i bilo. Može naprijed kao čet. Okreni se! Tepšić! River, Pinta, ajmo! Kreni Tepšić, vuci, River! Odlična lopta, evo je River! Bravo Vanja! Bravo Vanja! Dobro je Tista! Kao ček! Čekaj, blizu budi, čekaj još, Vanja, čekaj, evo je Vanja! Ne ispod, još tu Tepšić. Još jedan, nazad River, ajmo River, ti si, Pinta idi, River idi. Idemo Pinta, može bomba, odlično Pinta. Vanja, pa primi loptu, Pinta. Daj sad čivaj po golu malo. Malo preveći da reši sad. Uzmi to Frank. Tako, idi. Još. Tako Ivan, ajmo Tomo. Daleko ste. Bravo Teo, još. Bravo Teo. Vanja, idemo, Vanja. Nazad, Vanja. Ruka, Vanja, daj se vraće, nazad, River, nazad. Evo je, Gajski, Radačić, ispucajte to van. Evo, u Sloveniji sam, u Mariboru sam, tako da neću pričati. Bravo Max, U Mariboru sam. ajmo Teo, povuci se. Radačić, Dobro, ajde, dok. Ajde još malo, bumo sad mijenjali. Tepšić, bolja lopta treba ići. Još, uzem. Ajmo River, daju. Opa, dobro, naša, ajmo. Pusti loptu, Radačić, opet si išel ovako, gledaj. Čokolino još u Koprivnici, daj Tepšić odigraj, idemo. Daj mu, kreni Tepšić, kreni brzo. Ide sad, ajde. Evo je, Vanja, Bravo, Frank. Tepšić. Može desiti, Tomo, ajmo, Tomo. Evo, uzmi. Vanja, lopta, još Vanja. Bravo Ivan. Tako, kad bi slučajno stavio, molim te, posljedno, obranu. Igraj tam! To Vanja, još! Nije svilke radi sebi. Obranu. Ajmo River! Odlična! Ajmo River u gol! Dribling! Još River! Bravo River! Idemo igraj nekoga, odmah! Evo je, može ubaci, Vanja, evo je! Radačić igra! Na loptu idemo Radačić! Izađi gore! Matija! River. Ajmo sam si River! Ajmo River, kreni! Sam si Vanja! Vanja dođi! Dobro je bilo, ajde dođi! Dobro, bravo River, bravo! Gajski, super lopta, bravo! Čekaj, ej! Ian! Čekaj! Junga pred gol! Tepšić, iza Radačića! Ajmo kreni Pinta, Radačić, kreni! Izađi gore! Matija! Evo je! Blizu Junga! Ajde! Ne se preskoči, idemo riješiti to! Junga, vrati se na igrača, tak! Ne naš gol gađa! Još glava! Pinta, zastav si, Pinta! Idemo Junga! Ajmo Tomo, Tepšić, ide! Tako Gajski! Idi Tomo! Bravo!
River, tu je! Robot, pripremi. Pazi! Idemo Ivan, riješi to Odmah Radačić. povratnu mu daj Daj Ivan. bude faul na pravu, daj mi, riješi to van. Tako, ide okolo lopta. Ajmo Teo! Stani! Ej, Tepšić! Ma ne, Vidi Teo, idi odmah unutra. prekršaj, River, dođi! Teo, čvršće malo, Teo. Pazi gol da se ne zabije. Ajmo izađi gore, Matej! Pusti ga gore! Tako, Tepšić, izađi van. Izađi s lopta, finta! Evo je, Junga! Vrati ga Junga, daj! Znači Teo digni u gol. Pa Jugić! Leo, pa daj mu loptu! Pa sve si napravil, pa daj mu loptu da zabije gol! Loptu, tako je, Fran. Ajmo, ajde, dodaj! Mateja, daj, ajmo! Sve napraviš, super, onda daj da zabije gol! Ajmo, daj! Tako je, bravo, idemo Tepšić, nešto! Ajde, igraj dalje, Teo! Pomoć! Pomoć! Robot! Robot! Tako je, još idemo Vasko! Idemo Vasko, za njega, tako, stavi, bavi! E pa sad sluša unutra! Juga! Sve si super napravio, pa daj mu lepo dole! Čekaj! Pinta, moram koja, čekaj, daj mi je, sam ideš tam, Tepšić tu voli. Ne skači, uzmi loptu, bravo, ajde, ajde, možeš! Igre, uzmi loptu, tako je! Uraj se pokao malo i ti, ajde! Još tvoje. Kreni na njega! Ajmo još, Robot! Radačić! Tako je, Rovar, još! Sredina, Pinta! Još! Dajski! Dođi Radačić, ajmo brzo! Jugić, dođi, Vanja! Brzo, ajmo, brzo! Dođi, Gajski! Ne zabijemo gol, ajmo! Eto, bravo, Mas! Vidite Radačića, nema ovo stići udarac! Ajmo igrat! Primaj loptu! Ajmo! Može! Idemo Slepa, gore igra! Gore igra! Evo je Pinta! Vanja! Evo je Vanja! Tako je! Evo vidiš! Ti mogao već napraviti. Jedan još igra malo! To ti mogao napraviti. Bravo Vanja! Bravo, ajde! Tako je, bravo! Pazi leđa! Prođi ga! Evo ja! Ajde, čvršće! Karlo koja, Karlo! Tako je, Mat, to je to! Ajde, uzmi klopu! Koliko? 3-1, jel? Ili 4? 3. Podaj se srednje drugu stranu. Golova čovjek iza sebi Karlo, iza! ulazi u nekakvi, nemam pojma kaj. Bravo, Mat! Kako bi se pak čuli. Ajmo odmah Vanja! Idemo Tepša, vuci! Odlično, ajmo Pinta! Imaš ju bomba! Pa bravo majstore! Tako je! Dođi Pinta! River! Ian! Dođi! Tu igraš Miro u mjestu. Bravo! Iza Junge si! Bravo! Bravo, Mat! Jedan! Može River! Idi na udarac! Guri igra, Mate! Sam si! Nazad! Evo River u gol! Ivan! Dobro, ajde! Dobro je bilo, ajde! Dođi si u primit, Vanja! Primi si još! Stigneš, bravo, dobro ide, pa onda funkcionira, ajde! River iza tebe igrač! Iza tebe, Skepa! Došla mu lopta, River tu na sredini. Ajmo, daj! Vanja ti! Sam si Vanja, ajde! Još! Kalčec polako! Teo igra! Teo, vidi nikoga! Teo, daj poglede malo, Janu. River, ajmo, prijuri to. Prijuri River. Tako, još River. Još! Kalčec! Tako je, bravo Mate. Vanja, pomoć! Kalčec treba pomoć dole. Vanja! Kalčec Dodaj loptu! Prvom do sebe, Ivan!
Ide lopta prvo do sebe. Igra, ajde odmah unutra. Tako je. Ajde Dino. Nazad! Nazad! Karlo! Gledajte igrač, Karlo! Sam si, kreni. Karlo! Karlo! Gledajte, gledajte igrač. Čekaj dok ne velim da ideš napad. Uzmi Matej! Ajmo River. Još, oj, ajde! Bravo, Ivan. Jani! Sam si River. Sam River. Probot, idemo David. Max, ostane tu na ljevoj strani. Marček, daj iza igrača. Matej, tu je ovo strane. Ajde Matej, možete, vrišti. Matej, ajde čvrsto, nemoj se bojati. Jesno, proći. Ajde sad! Ajde! Kreni brže nutra, ajde! U gol! Gol! Bravo! Bravo, Matej. Kako kreneš samo brže u gol nutra. Max, dođi s ove strane, Franje na desno. Max, tu lijevo. Fran desno. Stepa. Tak. Kalčec. Ja sam kriv. Završi Kalčec, igraj. Dobro, Kalčec. Još Karlo. Karlo malo lakše. Može. Radačić. Dobro, samo govorite, recimo nešto. Ajde, bravo Matej, dodaj loptu odmah. Bravo Matej. Tako, pravi, čvrsto, ajde, guraj. Gurni mu po... Diver, vuci to. Idi. Tako, bravo, Fran. Još. Sad nutra. Bravo, Fran. Ajmo, Karlo, tvoja lopta, neće proći. Tako, dodaj. Karlo, dodaj loptu, tako, Matej, ideš, Matej. Bravo, David, ajde. Dobro, Junga, dođi. Ajde, proći, na svoje mjesto. Robot, dođi. River na svoje mjesto, idemo, brzo. Sam si. Kome? Ajmo, daj. Bravo, River. Još idemo. Čvrsto, Tepšić. Ajmo, Dino, Dribling. Ide. Ajmo. Vanja. Ajde, Karlo, brže si. Ajde, Karlo, čvršće. Dino. Sam si. Nazad, Matej, koga čuvaš? Dribling. Matej, koga čuvaš? Radočić, tebe isto napadaju Pokemoni. Sam si loptu uzmi. Bravo, Mat, idi, obrana. Dodaj. Matej, s prve dodaj loptu. Matej ne skači, nego mu uzmi loptu. Bravo. Čvršće, Dino, na loptu, Dino. Bravo, Pinta, dobro je. Niska dole, dobro, sve Pinta, sve ok. Dobro, Pinta! Traži loptu. Matej, daj. Kaži, River! Koncentriraj igra. Pusti. Ne možeš skakati prije nek je izašla van. Kalčić zažnire se, to se govori. Ajde, nosi van! Daj si prošak. Matej, nosi čvrsto na dodaj loptu, a to ne sam. Čekaj, Teo, čekaj malo. Gure, Matej.
Karlo. Ajmo, idemo dole s loptom. Tepsić loptu traži. Sam si trener. Karlo, dođi, Karlo! Nazad! Odlična, evo je. Dođi, Karlo! Dođi! Bravo, Pinta, River, idemo.